Viewers, apna khan sob ke Naga Times te swagat kuri ase. Ajikali ami khan alag alag district te nohoishe koile bi, alag alag state te saishe koile toh flood hua laga nohoishe koile bi, landslide hoi kena manu khan mura laga nohoishe koile bi, families khan dukh pa laga ami khan dikhibo pare. Etu laga homoi ami khan sob para jani thaka nishina, July date 19 te Assam te juntu flood hoi kena manu bishi murishe, tahan la life jan bi jaishe, life bi jaishe, nohoishe koile bi families khan bishi effect hua laga ami khan dikhibo pare. Etu laga homoi te ami khan laga aji Dimapur Assamese Samaj khan para tahan etu juntu flood te affected families khan ase, nohoishe koile manu khan ase, tahan ke help kuribole karne, nohoishe koile tahan ke relief ekta dibole karne, tahan laga committee, tahan laga samaj khan para ami khan laga Dimapur shehar te ekta donation drive tahan jai ase. Etu laga opor te tahan para press conference te bi ami khan ke janai dise ki tahan etu donation drive tu ja kali para shuru hoise, aru etia tak te tahan 50,000 donation tak pai kena ase, aru etu donation hoise koile bi tahan Saturday tak jabole ase koi kena ami khan janibo pari ase. Aru tahan para ekta koa laga, ami khan Nagaland state te bi saishe koile toh Mon te last past few days te landslide hoi kena manu khan mura laga bi ami khan dikhibo pare. Toh tahan para bi koise ki etu donation para tahan juntu Mon te affected families ase, tahan ke bi helping hand ekta dibo, nohoishe koile bi relief ekta tahan para etu through donation para tahan ke help kuribo koi kena etu bi ami khan janibo pari ase. Toh abi etu laga opor te aji ami khan New Market juntu overbridge ase, etia New Market te ahi kena ase. Toh tahan etia apni moikhan laga background te dikhibo para nishina, tahan etia donation drive tu shuru hoi kena ase. Toh abi etu laga opor te ami khan details sai sabo. Kora same ase de. Etu karne ami gana kuri thaka time te moikhan la maje te Assamese Samaj, Dimapur Assamese Samaj women khan ase. Takhan apna khan laga usor te ahibo, dukan te bi ahibo, apna khan market te berai thaka, bazar kuribole aha manu khan apna khan usor te bi etu donation box ahise koile tu apni ki pare Isor laga naam te modot kuri dibi, etu koa ase. Hello, Dimapur. Very good morning, everyone. Thank you, all media person. Apuni khan yate ahatu, really ami khan grateful. Assamese Society Dimapur para ami khan ekta step loi ase etia. Assam te iman dangor flood ahise. Same Nagaland te bi olop etu touch korise Mon te. Etu bhabna kori kene ami khan Dimapur Assamese Samaj para ekta initiative loise. Ami khan public logote jai kene olop donation uthai kene ami khan bi kiman contribute koribo pare, etu khan contribute kori kene ami khan kiman pare etu ami khan tate dukh koria manu khan ke ami khan jodi olop olop bi kiba ami khan mon khushi kori dibole parise koile, Isor para ami khan ke khushi pabo niki? Aru same ami khan Nagaland te bi, Mon te bi olop suise etu bi, Mon laga manu khan bi problem te ase etia. Ami khan etu bi bhabna kori ase. Hoile banner te etu mention koribole para nai. Etu para moi sorry koi ase, kile taratari hua para. Through DC ya through kunuba NGOs para hole bi ami khan Mon te bi ami khan kiba ami khan olop donation pathabole koshish koribo Assamese society side para. Moi ekbar once again thanks dibo Global Window, NLTV, Voice of Nagaland News, Hornbill TV, Naga Times and Dimapur 24x7. Thank you. Aru moi Dimapur sob manu ke ekta request koribole mon ase, etu electronic media through para, apuni khan through para ami khan ke kiman modot koribole pare, etu ami khan khushi hobo. Etu ami khan tate apuni khan kiman modot koribo, ami khan jai kena tate iman modot koribole paribo manu khan logote. Kile tate Ami khan news pura sai ase, Facebook te sai ase, manu khan bishi kunuba khabole para nai, kunuba kapra nai, kunuba thakibole ghor bi nai, bishi tai khan dukh pai ase. Tate jodi ami khan small kiba ekta di kena jodi ami khan modot kuribole pare, Isor pora ami khan ke bishi khushi dibo niki? Etu koi kena moi laga side pora sob ke moi dhonyobad janai ase. Thank you. Thank you. Respected media person, Dimapur, all our civilized peoples, ladies and gentlemen. 19 July te ami khan jani ase, Tirul side pra aha, Mon pahar pra aha, flood pra Bihubor, Sontok, Naginimora side pra juntu pani aise, Upper Hills laga, etu pani pra Bihubor hoi kene Naginimora side pra ahi kene etu ama khan Nazira, Sonari, even Teok, Jorhat mili kene bishi manu ke effect korise. Etu nimite ami khan hat, ami khan side pra tu help tu kori ase, koribo. Ami khan hat pra ki ase etu olai kene dibo, mon khushi hoi kene. Hoile bi etu pra bi komti hua bhabna hisab te ami ekta program banaise through electronic media apni khan ke ani kene. To bahar te bi ami khan public logote jai kene olop help mangibo koi kene apni khan ke janai dise, apni khan media through. To tate ami khan jani thaka tu bishi disturbance, flood area juntu kunba kunba jaga te ghor bi loi jaise, manu bi morise, janwar khan bi eku ekta bi bacha nai. Jinda thaka khan ke olop relief kori dibo nimite ami khan tu Assamese samaj pra, Dimapur Assamese samaj pra ekta initiative loise ki ami khan kiman paribo takhan ke help koribo nimite, ite thaka Assamese samaj koile bi ami khan milai kene ek logote takhan dukh time te, dukh te sai dibo nimite apni khan pra bi help mangi kene aji jama korise. To etu pichete ami olop donation koribo nimite olai jabo. To janai dise. Sob manu morom pra apni khan donate koribi. Ami khan nisina dada bhai, baba, ama khan nimite ami khan ready kori ase. Apni khan bi help kori dibi. Aro etu logote ami khan ekta aru ki kori ase, Mon side juntu Tiru side pra pani ahise, Mon side te bi bishi bhag affected hoise manu. To through ami khan DC or NGO ami khan nupunchile bi, ami tate pra ekta part bi, donation part ekta sai kene bi ami khan tate pathabole bhabna kori ase. To ami khan donation tu keneka ahibo, etu opor te base kori kene part koribo, ekta Assam te bi pathabo, ekta tate bi pathabo nimite ami khan bhabna kori ase. To etu pra all kinds of people, business, workers and officers, doctors, nurse, small shopkeeper, auto drivers, auto union, sob manu ke request mangi ase, apni khan pra ami khan ke request huni kene help koribole apni laga one step hat khuli dibi. Etu aru bishi kotha kori kene mon bi bikhai ase. To etu nimite apni khan osor te ami help mangi ase, help kori dibi. Thank you all media person, thank you all Assamese samaj, thank you all Dimapur ladies and gentlemen and human being sai kene apni khan modot kori dibi, help kori dibi. Thanks, dhanyabad janai ase. Thank you. Thank you all media person. Kiman manu ahi dise, sob ke dhanyabad janai ase. Apni khan sob manu jani ase, aji tu ama khan tu Nagaland aru Assam bishi dukh pai ase. Aru aji morning te bi paper te ahi jaise, duita chokra tu mori ja karne, duita chokra tu mori ja karne paper, duita chokra mori ja karne aji paper te ama khan saise, bishi mon dukh hoise. To inika laga manu tu aji Assam te bi inika bishi manu jokhom hoi kena ase, ama baba khan bi, bacha khan bi bishi dukh pai kena ase. Same Nagaland te bi dukh pai kena ase. Moikhan bhala pra, moikhan para ki pare, moikhan Dimapur Assamese Samaj la banner ase. Etu samaj para moikhan kiman pare contribute kuri kena moikhan tu Nagaland te aro Assam te etu duita side bi moikhan tu bishi modot kuribole mon jai ase. To etu karne apni khan media person ahi dia karne apni khan la through pra public ke bi janai dia ase. Apni khan tu morom pra public kiman manu apni khan jane ase. Morom pra moikhan la samaj ke apni khan tu olop apni khan ke, ama khan ke cooperation kuri dibi. Moikhan ke olop etu side te help kuribole karne moikhan ke line dibi. Kile koile moikhan tu ekla Assamese samaj Dimapur te nohoi, bishi samaj bi ase. Moikhan etu pra moikhan initiative loise, moikhan Assamese samaj pra kiman pare moikhan bi tate side tu, both side te moikhan dibole karne try kuribo. Aro ama khan la public Dimapur te thaka la manu khan kiman ase, apni khan ke ama khan bishi humble request, kiman manu pare, khali kapra nohoi, khali poisa nohoi, kapra bi dibi, ration khan bi dibo koile bi dibi, alu, dal ki pare, pani bi dibi, olop di kena hoile bi morom pra apni khan toh ahi kena moikhan ke etu duita side te dibole para laga apni khan toh line banai kena dibi de. Ami iman he amar Dimapur manu khan ke sob ke ami janai di ase. Aro apni khan media person ke bishi thanks ahi dia karne moikhan laga etu pain bitor laga ulai dibole para apni khan la through pra ama khan Dimapur Assamese samaj tu bishi try kuri ase apni khan la through pra etu public ke awareness kuri ase, janai dia la. To apni khan jiman public ase modot kuribi, Assamese samaj ke olop modot kuribole karne apni khan line dibi de. Thank you. Sabse pohila Isor ke dhanyabad di ase, bhal samay pa karne. Aru second day, yate kiman electronic media apna khan ahise. Kile mane aji laga generation, aji laga time te tu apni khan nahoise koile ki ki news hoile bi, khobor hoile bi world te pohoncha karne impossible ase. Aru aji world te sob upgrade hoi ja, ki ki news hoile bi pohonchai dia, development ani dia, all because of you. Apni khan through pra he ase. Etu karne yate moi personally media laga naam nokoile bi apna khan kiman yate ahise, apna khan sob ke thank you janai di ase. Aru banner te apna khan dikhi thaka nisina, moikhan aji Dimapur Assamese Samaj initiative he loa ase de. Etu moi khan pra sob modot kuribo laga nohoi, just ekta initiative ase. Hoile bi news te moikhan huni ase, Assam te flood pra iman manu dukh pai ase, manu bi muri ase, ghor khan bi nathaka hoi jai ase. To etu khan ke modot kuribole karne moikhan Dimapur Assamese Samaj pra ekta initiative loa he ase. To modot tu moikhan sob Dimapur manu khan mili kena kuribole ase. To etu karne aji press meet kora tu Dimapur te thaka ki ki tribe hoile bi, ki ki dharam hoile bi, as a human being, ahibi moikhan hath khuli kena moikhan Assam karne ekbar modot kuri dibo koi kena press meet kora ase. Aru etue nohoi kena moikhan sob jane Mon te bi landslide hoi kena manu bi bishi morise, ghor bi bhangi jaise. To etu moikhan ki donation ahibo tate pra Mon te bi olop modot kuri dibo. Kenika paribo proper way pra. Etu hisab te moikhan yate aji press meet kora ase. Aru ami tu evangelist ase. To moi churches and association khan ke bi etu kobole mon thaka. Moi khan sabi prachar kora pra etu pura bi dangor tu Bible te sa hisab te tu kunba jodi chuku pani giri kena thaka garib manu, nupuncha manu ke modot kore, that is the greatest ministry. To etu karne churches association khan ke bi moi encourage kuribole mon thaka. Apni khan bi kun kun association hoile bi, church hoile bi, para tak enika Assam te hobi, even Mon te bi hobi, hath khulibi aru modot kuri dibi. Kile mane Isor bi etu ministry tu sob ke bisare de. Etu koi ase. Aru yate moikhan etu press meet khotom kuri kena town te moikhan jai kena gana kuri kena donation khan uthabole ase. To kiman manu apna khan modot kuribo, apna khan sob ke bi Isor return blessing dibo de. Etu janai ase. Moi etue kotha kuri kena khotom kuri ase. Thank you. Ekta duita sawal bi hudi lobo ami. Please. Etu apni khan donation collect kura time te apni khan etu janibo mon, apni khan directly as a samaj khan to aise, etu initiative apni khan la bishi bhal cause ekta apni khan dikhi paise. Hoile bi prior to apni khan administration khan ki bi hujikile kile poisa la matter ase etu to. To poisa khan collection kuribole apni khan public ke jabo. To bishi bhag manu la mon te sawal khan thakibo. Etu hosa pra donation jala ase na, ene chor kuribole kure ase, nohoile bi misuse kuribole thaka la bi sawal uthi jabo. Etu karne apni khan etu la system te ki sai kena aha la ase? Permission khan bi loi kena apni khan kuri ase na kinka? At present te permission tu kun ke bi lua nai. Kile mane, hoi, moikhan jodi law and orders te sai permission khan bi lobole ola. Hoile bi jitia ekta manu ke modot laga kotha ahi jai, I think modot time te tu, I think no, etu permission laga tu bishi important nohoi niki, kile manu dukh pai ase na. To etu permission he rukhi thakile, I think etu manu muri jabo, enika last time bi ase. Etu bhabna kuri kena moikhan tu Permission tak tu ja nai, kile permission mangibo ena koile din tu ine bi jabo, Saturday te Assam te jabole la bhabna kuri ase. To time ekdom shortage thaka pra permission tu kun ke bi lua nai de. Acha. To samaj to apni khan recognize kuri thaka la hisab te apni khan initiative loi loise. Hoi, hoi. Aru to poisa to apni khan kot te collection kuri ase? By cash to cash ase, by chance apni khan mohan sa to QR khan, hoile bi account number khan apni khan etu di kena ase. To etu khan te kun la account te ase aru kun manu khan to kun account te etu dibole ase koile bi etu janibo lage. Oh, etu ekbar moi koi dibo. Actually, QR code tu as a general secretary moi Jiten Gogoi, moi lagai dia hoise. Aru etu account tu ami eneka koribo, yate ami khan jetia collection hobo, collection kiman expenditure hobo, etu khan milai kena ekta audit koribo. Etu audit bi ami khan media te bi hoile bi ami khan ekdom janai dibole, janai dibo ama khan. Yes, ami public koribo. All kiman bi ahibo, sob ami public koribo. Kun ki dise ami khan register maintain korise, sob tate likhi jabo. Kun kapra dise, kun pani dise, kun chawol dise, sob likhi jabo. Etu khan ami khan kun meeting ami khan ekta koribo last te, etu meeting khan public kori dibo etu khan. Ek taka bi ami khan nolukabo tate. Aru kun bank te humaise, etu bank laga balance bi ulai kena hali dibo tate. Bank details bi dibo. Apni khan laga fundraise tu kiman tak hoi kena ase? Oh, etia laga ami kali ja tu ama khan almost 50,000 collection hoise ami khan. Aru ami khan society khan pra ekta ami khan minimum ekta dhoribole ase. Etu aru piche te kobo utha time te. Ami khan tu bhabna korise at least 5 lakhs jodi ami khan collection kuribo pare, bishi bhal hobo. Etu pra sobke request kuribole mon ase, Dimapur thaka manu sobke kiman pare apni khan modot kuribi, apni khan ke black and white ami khan kuri dibo, ami khan ki expenditure korise. Etu pra ami khan ekta organized society pra ami khan jai ase, individual kono bi nohoi. Ami khan society 1959 pra, 54 pra start ase, Assamese society. Etu pra. Yes, yes, yes. Acha, apni khan 50,000 till date collect kuri kena ase hoise. Yes. To apni khan ketia pra tu donation drive tu shuru kuri kena aha ase? Kali he. Joa kali. Yeah, yesterday, I think 11 AM. 11 AM pra ami khan start korise. To ketia tak koribo etu donation drive tu? Ami khan Saturday night te ami khan ulabole bhabna korise. To Saturday night ulai kena ami Jorhat te bohibo. To Jorhat te thakise koile ki hobo? Next day ami khan morning relief fund ami khan ekdom jabole paribo jaga te. Otherwise ami khan yate pra morning jaise koile ponchibole digdar hoi jai. Etu pra ami ahead jai kena ami khan morning jai kena ponchibo, to ami khan kun jaga te jabole paribo ami khan. To apni khan Mon te bi jabole plan ase personally? Ami khan personally Mon te jabole plan tu nai, ami khan kile Mon te ami khan iman connection nai, contact bi nai, to ami khan through DC hobi, through NGO, NGOs hobi, etu side pra ami khan ki pare ekta, ki paribo etu help ekta help koribo ami khan. Ekta question. Joa kali tak te apni khan 50,000 cash hoile bi hoise, amount tu paise. Acha. To cash ekla nohoi na, alag saman khan bi donation khan paise na? Donation eneka tu aha nai. Kunba tu promise korise, ami etu dibo, etu dibo. Etu time te register maintenance kuri kene, to etu mention koribo tate ami. Eneka tu ahise, kunubai kapra dibo koise. Verbally tu koi kene ase. Bakery pra kunubai water dibo koise, 5 kg eneka ahi ase etu khan tu ama khan osor te. Matlab, apni khan etia tak etu hat te aha nai? Hat te aha nai. Aha nai. One question from my end. To apni khan etia donation karne koise to, takhan kotha ahina apni khan ke dibo? Moi khan town te etia jabole ase, gana khan kuri kena gari te sound box lagai kena. Mane mass collection na? New Market, Hong Market, enka ekta jaga te gana kuribo, aru moikhan women khan ase, donation box loi kena ene surrounding te jabo, ena kuri na collect kuribole ase. Aru kunba donation dibole mon thaka, etu amar etu bhai koa nisna, donation kunba dibole mon thaka, ama khan ke log napaise koile, to moikhan laga etu Namghor Trust Board yate ase, moikhan laga member khan bi etu bohi thake. To apni khan kunba dibole mon thakise koile bi, etu Dimapur, etu Nagaland rail gate osor te, etu fire brigade osor te, DNSU office osor te, etu la behind te moikhan tu etu office ase. Etu bi ahi kene kunba manu ahi kene jodi mon jai ase koile ahi kene dibi donation. To aji ekla berabo na kali bi berabo? Kali bi berabo. Contact number khan ekbar korai dibo. Yes, yes, contact number di kene ase. Already banner te. Banner te contact number ase. Apni khan la verbally ekbar apni khan koi dibi. Acha. Apnar number na. 9315505773. Aru bi ekta ase, 9436004438. QR nohoi kena apni khan la bank laga bi details to apni khan etu Yes, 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 sure, sure. Etu bank laga details to bank la kobo parile bi apni khan moikhan bishi Kun bank ase? Oh, moi laga naam te ase, Jiten Gogoi naam te ase, Indian Bank laga ase. Account number? Account number ase, account number, sorry, monte nai, sorry for that. Ami khan etu apuni khan sob details di dibo. Aru ekta koi dibole mon, banner te scanner thaka nisina, kun kun hoile bi through social media te modot kuribole mon thakise koile bi scanner tu Jiten Gogoi laga naam te ase de. Moi la naam te ase. Etu la naam te he kun kun hoile bi scanner Jiten Gogoi la naam te scanner ki dise, etu te he donate kuribi. Kuribi, hoi. Kele mane kunba tu scanner bi misuse kuri dibo pare. Scam khan bi bishi ulai kena ase. Tate ekta scanner lagai kena phot tai khan nija pocket halibole bi kosis kuribo. To tate Jiten Gogoi naam he mention kuribo.